Wun ɛn kul wee ker ŋän nɛ yio̱w kul wee gui̱en dɛl pun ɛ cu ji̱n ɛ cɛ media thiɛŋ. Cu okay, mɔ jɛ nɛ cɛ lar ŋɛ ram ɛ danɛ. Ko lar iŋɛ nɛ cäŋ däär. In jɛ wurɛ run bɛ te mi ba lɛl. In jɛ nɛ wanɛ nɛ, in jɛ nɛ kan nɛ gua nɛ wanɛ nɛ. Nɛ dhɔrɛ nɛ. Cɛ jɛ gua. Cuɔ yu biɛt, cuɔ yu niɛn kɛ tɛth luaac. Mi cɛ diɛt ni nɛn, mi cɛ news nɛn. Kala lɔ jɛ ciɛ yu tɛth. Ɛnɛ. Kari wu la tɛk nɛ ti la jiay kɛ rɔ diɛn. La jiay kɛ rɔ diɛn rol nuɔrä. Ba wen nɛ mi wi̱i̱ gaatkun ben wanɛ. Kä ba yɛn nä. Hɔ? Ar ku wee gaari. Wuni yom bi nuɔr kac lɔr lar. Yom bi wun nuɔr kac lɔr lar. Ɛn kac lɔr dan cä lar kɔn ni wä lotdɛ ni ŋu. Mä ci wur nuɔr mä cɛ wee gaari ni nɛ cɛ wä pay la kac lɔr. Gara wä leŋ wunɛ. Ɛnɔ, bia wä ŋuak go̱o̱r bia wä thin ɔ. Ɛ ko̱r ɛnɔ, ci mɔ kac lɔr mɛ banɛ bi lat kä yäp duɔrɛ. Ɛn jɛn kac lɔr dan la lar kɔn nɔ. Yom wur nuɔr wee kac lɔr mɔ. Cɛ thuɔ. Ɛnɛ. Cɛ thuɔ. Kɛnɛ kä kɛ dɔŋ. Mi cɛ wee guɛy jɛ ko̱o̱n ni la duɔ̱ɔ̱c kɔn ɛ Kuoth ni ciaŋ. Ni duɔ̱ɔ̱c na ciɛ ɣöö di ŋän ŋa̱c jɛ jɛ ni kul la ruac ŋä bum ɣöö. Yɛn derɛ gi ŋäth puc ɣöö nɛ. A wä ni cäŋ thil kɔn mac te di̱t. Cäŋ thil kɔn mac mi di̱t. Wurɛ mac te jiö. Wurɛ Kuoth juuc kɛl kɔn. Ken pɛn ɛ tharɛ thi̱n. Yom wi̱i̱ tharɛ pɛn thi̱n ɔ. Ca bi cä lär ji̱ ter. Nɛ ɛn lɔcu bɛ rɔɔdɛ ri̱i̱r. Ɛn lɔcu bi jiee ci la gol. Ɛn lɔcu bi jiee ci la gol. Nɛy da̱ŋ wäl dee duɔ̱ɔ̱r la̱r kɛn. Jiök kɔn nɛn thayari ti ria̱a̱t ti lɔri. Ɛn kɛn wa nɔŋ kɔn cäni mäni gat Israel. Tëë Goliath kɛnɛ David. Goliath mä wur mä di̱i̱t mä giant mä di̱i̱t mä juuc gat Israel ruaadɛ. Kä yuɔ̱ɔ̱n nä David dhɔl bä tɔt. Kɛ nibla, kɛ nibla. Kä gat a jäl ɛ ko̱t kä jäl kɛ ni diaal. Kä yiɛ gat ɛnä. Injin cä na no̱o̱ŋ kɔn kɛ kui̱ cuɔy ɛ cuuc nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri bok kɛ ria̱th nhiali. Kä nyieeny kɛ riey mɛ ti nhial. Bok kɛ rubaini. Bok kɛ arpi kɛ ŋuni dobabni ti dir. Kä teni kɛnɛ kalany teri diɛn. Kä teni raan kɛ tɛ nɛy ti thi kalany bä, teni raan kɛ mut teri dɛ. Tɛ ram in thi mut bä, teni ɛn kɛɛt. Kä wɛɛŋ ko̱o̱r. Jiɔ yɛn nɛ ko̱r mɛ te kɔn ɛn jɛn bi gi̱ ŋäth puc jɛn ɛ ko̱r Kuɔth. Min mɔ ko̱r Kuɔth min thram mi gaajɛ ɛ ko̱r Kuɔth. Cäŋ mɔ kual nɛn. Ko̱r na kɛn bar rɔ diɛn. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn jɛ nɔ mäc ba kä bäny nä piny nɛ mi wuk kidɛ cup nɛ ɛ mäc ba bäny nä piny nɛ. Mäc ba bäny piny nɛ nɛ helicopter diɛn cäŋ bo̱kɛ dɛ la luaar. Ɛnɛ kä mä petdun mä Kuoth mä tɛk kɛɛl yɛ. Wuni cäŋ kuɛyɛ kathar ni kun kuiy kɛ. Mä cia wee nyieny ni ri ŋuan juɔy kɛ nyieny ni ri ŋuan muɔy kɛ katharɛ. Ɛnɛ ɛn kɛn ni la lar kɔn. Ɛn yuay ci pɛɛn tɛk mi cualɛ pa juet ci pɛɛn kɛ natdɛ pal. Natdɛ pal mä ji̱ ram mi kui̱cɛ tɛ pek Kenya. Ɛ border. Ɛ natdɛ pal mi kun nalɛ wä Kenya lap Kakuma mi wi̱i̱ Kakuma wi̱i̱ kɛ natdɛ pal. Ca gään duɔ̱ɔ̱p ɔn te di ci pɛn a ɣöö ɛnɛ gua̱th diaal ɛn te di na bar kɛ rɔ̱diɛn. Wuni mi dee ku la̱r kɔn kuanɛ jɛ nyuuth ɣöö nɛ min lo̱o̱ nɛ mi yaak ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ŋa̱cnɛ jɛ ɛ group mi tɔt ɛn jɛ ni ku wi̱c ja̱a̱ni diaal kuël ɛ bath. Ɛnɛ cieŋ kɛn ja̱a̱ŋ diaal ɛn te jiäk. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti ŋuan ti juuc kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn ɛnɔ ŋa̱cnɛ jɛ ŋa̱ckɛ White Army ɣöö nɛ tɛkɛ nɛy ti la bin ni kɛn kiɛ kɛ tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti la bin ni kɛn. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ kɛ nɛn jɛ kɛn kɔn rɔ̱dan ti naan rɔ̱dan. Lakin mi wa wä nɛn kɛn canɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mi wa wä nɛn kɛn ci nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn näk rɔ̱diɛn. Bi luaak kɔn diaal bi jɔɔc. Derɛ nɛn bä ni mëëdanɛ. Walɛ thi ja̱ŋ mi dee bä ji̱ ruac kɛ kui̱ government diɛn. Mi dee bä cuɔ̱ŋ kɛɛl nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ jɛ. Lakin run mɛ cɛ bä jɔɔc thɛk kɛ ja̱ŋ ti ŋuan ti bi raar ti lar kɛ thuɔ̱k kɛn. Kɛn jɛ ni go̱o̱r nɛ. Mäni dee gar nan dhol jur nan cɔal i̱ Doctor Okuny. Doctor Okuny ram mi la kueth nuɔ̱ɔ̱ri lɔŋ kueth ma ci dee mɛ guiy dee juɔc kɛɛl nuɔ̱ɔ̱ri. Yom kɛɛl mɛ ciɛ lɛ pär ɛnɔ ci wä lɔɔr mɔ ca ŋäc ɛna män te di mɛ. Mɛ ci wä nɛn ɛ video ci wä lɛ bi ji̱n ɛ ram mi lat nuɔ̱ɔ̱ri cäŋ ni mi jɛn bä juuc kɛɛl nuɔ̱ɔ̱ri. Cuɔ nɛn kɛ ɛn jɛn ɔ kɛ Kuoth mi wɛ wä ri̱t ɛ lɔc na bi car ni riet cɛ ri̱t na Doctor Okuny lɔc cɛ ri̱t ɛ di. Ɛn jɛn lɔc in bɛ, ɛn jɛn riet in bɛ ri̱n lɔc nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn la lat ɛ ɣöö a wuni wi̱i̱ thaa Kuɔth ɛ pɛn thi̱n. Wuni tɛmɛ ku control na ko̱n nɛ ɛ ko̱r Kuɔth. Bɛ i̱ ri̱r kɛ riet mɛ ci bi ŋä, mɛ ŋäc ɣöö cɛ i̱ ri̱t ɛ di. Cɛ ri nɛn ta̱a̱ Okuny. Ŋa̱cni jɛ mi tɛk kɛ ja̱a̱ŋ kɔn ti kɛ ti wee ti nɛ kɔn, kɛ nɛ kɔn. Ɛn gakdan ɛ ram mi wee nyieeny kɛ yɛ, ɛn jɛ ram mi gak kɛ yɛ nɔ. Ram mi wee nyieeny kɛ yɛ, mi tɛk kɛ nɛ ti wee ɛ kɔn, ɛ nɛ kɔn, ɛ lam nɛ kɔn thuɔ. Nyuɔ̱thni jɛ ɣöö nɛnɛ, tɛkɛ nɛy ti cuɔth kɛ ni wi̱c jɛ ni ter. Thimɛ ŋa̱c kɛ kɛn lakin cuɔth kɛ ni wi̱c kɛn na yi̱k yum miɛɛr ɛn te di. Ɛn a go̱o̱r kɛ ni ɛ kɛn yar go̱o̱r mɛ dee ya juɔc mɛ dee South Sudan government, Juba government mɔ dee juɔc piny. Cɛ lɔ ji̱n waŋ kulu tɛk ja̱ŋ ni ŋuan ti yar go̱o̱r jɛ kɛn mɛ tɛk mi juuc ɛ dee juuc. Ɛn ji̱n ŋa̱cni jɛ ni nɔnɛ cuɔm ni rɔ̱dan. Ɛn ko̱r mɛ ko̱r Kuɔth ŋa̱cni jɛ. Ɛnɛ wanɛ wä nhiam. Mä ca lar Kuoth ci wä kidɛ pɛn thi̱n. Canɛ bi mel ga̱a̱c cɛ mi la lar ɛ kɔn ha wuni wi̱i̱ saadɛ pɛn thi̱n. Ɛnɛ nɛnɛ wi̱i̱ saadɛ pɛn thi̱n. Mi wi̱i̱ raan mi wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱r wee kac lɔɔrä ɛn kac lɔɔrä wä buɔ̱m ba ka̱m ji̱ Kuoth. Bi ŋɛɛny cieŋ thil i̱ duɔ̱ɔ̱r ku te duɔ̱ɔ̱r. Ɛn a kɛnɛ bar kɛ rɔ̱diɛn ɛ mäc ba̱ny kɛ kɛnɛ piny ɛnɛ. Mäc ba̱ny kɛ kɛnɛ piny. Mäc ba̱ny kɛ kɛnɛ piny. Ɛn jɛ ɛn bia i̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ko̱r an mɛ ko̱r mɛ te jɔk. Ɛnɛ kä mi yi Kuoth wee nɛnɛ ci thaadɛ ci cop cɛ mi ŋäth nɛ jɛ la lät nɛ jɛ yɛ lät nɛ jɛ yɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n ɛmɛ ruɔ̱n ɛmɛ. Guiɛ jɛ cɛn banɛ lɛ la nɛ te kɔŋ rɛydɛ. Banɛ lɛ la nɛ te kɔŋ mi nen la nɛ anɛ nɔnɔnɛ. Ɛnɛ bi Kuoth kɔn no̱o̱ŋ kɛɛl ɛnɛ cä ruac ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ tɛ cän te ŋuan te no̱o̱ŋ kɔn cia kɛ liŋ ɛni bia kɛ liŋ ɛn te di. Mi wi̱i̱ raan kɛ wä la nyɔɔk ɛ jɛ video bia kɛ liŋ ɛn te la lat ɛ ŋuni. Ɛnɛ bia kɛ liŋ ɛnɛ ɛn jɛ ɛnɛ dee wen ɛnɛ. Mä ji̱ ram mi la ti lɔcɛ mi dhɔl lɔcɛ ni ciaŋ mi ci guic ɣöö riɛk nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ mi bi thuɔ̱k. Wuni ɛn lɔc na derɛ rɔ dee ba kɛ yom. La la̱rɛ na dee tekɛ mä derɛ gɛr kɛ thaa, dee tekɛ mä derɛ gɛr kɛ niɛn, dee tekɛ mä derɛ gɛr kɛ isbuɔ, dee tekɛ mä derɛ gɛr kɛ pay. Cä la̱r kɔn ti kɛ päth ni ti ci wä. Cä wee wurɛ wee dee tekɛ kɛ change. Mä thiɛ thiɛ. Dee tekɛ mä dee tuɔɔk kä dee la jɛn gɔydɛ wa. Cä ni no̱o̱ŋ kɔn mäni wä wurɛ ca nyuɔ̱th ŋä kuth wä. Cär mä cɛ ŋä naŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kual wä wial kam ni ŋä. Ɛn tɔ̱ kɛn thi̱n kä ɛn jɛ no̱o̱ŋ nyuth ni ji̱ nhiam mi lakin cɛ ci ŋäc wä. Kä bi cop bä di kɛ bi ben di. Ɛn tɔ̱ lɔc anɛ jɛ tɛth ɛ buɔ̱mnɛ ŋa̱cnɛ jɛ.